Эцу кепара керстанехан низамаш тӀаьхьахӀиттар. Цу керстанаха таханлерчу дийнахь массо а бусалба нахана чу теттина даьлла иза. Шайн демократи бохуш долу хӀума. Массо а бусалба къоман чу теттина даьлла иза. Харжамаш аш иштта бан беза шуна, паччахь аш иштта хӀотта веза шуна, хӀотта ялаяр, яхийтар аш иштта еза шуна, йохкар-эцар аш иштта лело еза шуна. ХӀара куьг даккхар, тӀулгаш тохар дӀадаккха, чӀир дӀаяккха, адамийн бакъо бохуша, и харцонаш, и зуламаш хьадуьйцу. ХӀо меттахь адамийн бакъо ларъе бохуша хӀумаш дуьйцу цара, тӀулг тоха мегар дац, куьг даккха мегар дац, шу боьха нах ду бохуш. Амма догахьа яккхий тоьпаш етташа, хӀоьънаш детташа, нехан цӀийнех дойту цара. Бераш дойту цара, зударий бойту цара, аьлчи, цара дуьйцуш дерг бакъ далахьара а зулам дара иза. Амма цара дуьйцуш дерг бакъ а дац. Тхо меттахьа бакъо юьйцу цара, шарӀехьа хӀума лачкъийчун куьг даккхар иза инзаре ирча хӀума ду. ШарӀехьа зина динчун тӀулгаш тохар иза инзаре ирча хӀума ду, нехан бакъо лар ца йо боху цара. Амма до меттахьа яккхий тоьпаш етташа, гӀаланаш охьаотту, бераш дой, зударий бой, баккхий нах бой а, цӀераш кхухкуш. Иза мегаш ду. ХӀо меттахь цхьа хьукум дан мегаш дац, догахь бӀеннашкахь, эзаршкахьа чуволх беш болу цара куьйгаш, когаш дохуш болу нах-м вай бийца а ца буьйцу. И шадерриг юнахь деш хуьлу цара хӀунда, и шайн демократи хьаярхьама, и шайн керста боьха низам схьадархьама, реза боцуш охьаотту цара. Даиман юха шайн хаамашкахь хьадуьйцу цара, цигахь оха бойуш берш вон нах бу, ирча нах бу бохуш. Амма и шадерриге зулам ду. وقوانينهم أو غيرها، فإن هذا من الشرك بالله تعالى, боху хӀокху шайхо. Иза шадерриге АллахӀ Дела ца веш накъост ду. Аьлчи цу керстанехан и хьукмаш дарий, и демократи, и кхидолу хӀумаш, и церан тобанаш, хӀара тоба яй, важа тоба яй, харжамашкахь хуьлуш йолу. И шадерриге цхьа шайтӀан тобанаш ю уьш. Церан цхьаьллиг цхьа мах бац, уьш кхоьллинарг милла валахь. Цхьаьллиг цхьа мах бац, уьш шайги шайтӀан тобанаш ю, тӀагӀутийн тобанаш ю уьш. ألا إن حزب الله هم الغالبون. Бакъ йолу, нийса йолу тоба и цхьаъ ю. АллахӀан тоба, ша тӀаьхьахӀоьттина йолу Къуръанна а, суннатна а. КхидӀа дерг шадерриге тӀагӀут ду, кхидӀа дерг шадерриге шайтӀан некъ бу. КхидӀа дерг шадерриге зулам ду. АллахӀ Дала боху, олий аят Дала до хӀокхо. Цул хьалха في الحكم والتشريع. Аьлчи хьукум а, иштта хьукмаш дахар а иза Къуръанций бен хила йиш йолуш дац, керстанаха уьш дахар а иза шадерриге зулам ду, жоьжахати чу вахар ду.